Tini tangsal tiponi damnoi jarabo rajakor agolini bottalao wanji borsongni khoroksa sikla sak no phemuni manui chagui phaibai tai kubuni malkhung chole jago thuthaibai roi belai kheno saudukho manjaka tai nungnai lukurok patima thayo thangui dakti bottala horbuthanai bedengni brindarok no koktoma rok horlaikha bottala horbuthanai bedengni brindarok patimuni koktoma mankeno patima thayo thangui sagudukho manjaknai no khosawui jibisa khamnago toboi phaikha phiaba sagudukho manjanai a wanji bosongni siklani sinimung tabuk sojora saimani yakhonai no lukurokni khuktibo phanawi mankha. Bureau report Tripura Daily News.